Start! Ładna ścieżka, ładna. Ale mów. A mów po polsku. Bardzo dużo zrobiliśmy, prawda? Bardzo dużo zrobiłyście. Ja zrobiłam najwięcej. No. Wiesz? Ja to wymyśliłam. Tak? No. Dobrze. Junia. I got some music. Good. Keep going. Don't go that far. Ej, kierowniku. Tam się skończyło. Kierowniku, obróć się. Prawie się droga kończy. No. No, gdzie teraz? A tam musimy iść. Tam jest koniec. To jest koniec? No. O, rady. No dużo zrobiliśmy. Dużo. Naprawdę dużo. I jeszcze tu. Już zrobiliśmy koło. Now down. Oh, I know down now. Come on, Dad. Już prawie koniec. Tam jest koniec. Okej. Gdzie się ścieżka kończy? Koniec. Pomachaj.